Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña horisehik konsege virál iha média sosiál, liga ho kazu ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál hodi rezulta pasiente Januário Marçal tenke lakon vida tanba fallansu husi atendimentu ne'ebé ospitál fó bainhira pasiente halo tratamentu iha ospitál. Maluk sira, atu hatene kona-ba fallansu ka prosesu atendimentu hodi ikus la konsege salva matebian señór Januário Marçal ne'ebé horisehik lakon vida no família la satisfás ho fallansu ne'e, tuirmai Diretór Servisu Apoiu Diagnóstika no Terapéutika iha Hospital Nasionál, Doutór Vidal de Jesus Lopes, sei esplika ba ita-boot sira ka sei klarifika kona-ba kazu ne'ebé akontese horisehik iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Loos duni, horisehik akontesimentu duni iha ospitál, iha sala la'ós emerjénsia, maibé iha sirurjia emerjénsia, signifika iha male surgical ward nian. Ita-nia maluk pasiente ida ho mane ho 81 anos, 81 tahun, ne'ebé mak baixa iha ne'ebá por volta de semana ida ona. Mak ita-nia maluk alin estudante sira mak bá halo atendimentu, akompaña husi ita-nia senior sira, nurse sira, enfermeiru sira. Ne'ebé mak bá tama kánula ne'e mak bubu ona, ne'ebé hasai tiha hodi taka fali kavas ba ho plester ba mak raan sai. Raan sai por volta de 4, 5 minutos, mas depois de enfermeiru ne'e bá tiha, ou estudante ne'e bá tiha, ou enfermeiru ne'e bá tiha, raan sai mas la hetan avizu husi naran saida, husi família ruma, entaun fila mai, derrepente raan sai, i depois, ao mesmo tempo, nia kolapsu, nia kondisaun kolapsu, sira halo CPR, mas la konsege salva. Ida-ne'e akontese duni, no matebian konsege lori duni, família sai virál tiha tanba depois de ida-ne'e, família mós ladún satisfás ho ida-ne'e, ho maneira atendimentu, ho nune'e tenta klarifika hotu, katuas ne'e kondisaun grave duni, avó ne'e kondisaun, nia tama ona kondisaun, ya, dia seguinte tuir loos ohin atu halo operasaun, mas la konsege tanba nia hakotu nais. Nia moras infesaun, iha abscess ou abscess ou kanek boot iha nia kotuk. Ne'ebé halo develop ona ba infesaun ne'ebé afeta ona ba nia isin-lolon tomak. Ne'e mak hakotu duni, hakotu tiha iis, la konsege salva. Konsege lori ba mate-isin, lori tiha ba mortuáriu. To'o iha ne'ebá mós karru funeráriu atu bá tula, mas família mak lakohi, rejeita atu tula ho karru funeráriu, ho nune'e família deside lori ho maka kama ne'e, dudu tun mai de'it ne'e mak momentu ne'e kala jornalista husi SMN News akompaña, halo liput, hodi sai virál tiha. Tanba sira deside atu lori fila tanba hela besik iha Bidau ne'e, ospitál iha oin. Ospitál nia oin, sira dudu tun mai de'it. Ne'e família mak deside. Mas iha kondisaun ne'e karru funeráriu atu bá tula, mas família deside hodi dudu tun mai de'it. Doutór, ho situasaun ne'ebé akontese ne'e konsidera hanesan kelalaian ne'e. Mais ou menus saida maka ospitál ou família konsege atu rezolve iha situasaun ne'e, se karik oras ne'e konsege deskulpa ka buat ruma. Prontu. Ne'e bele rezolve. Iha ne'e, buat hotu-hotu tenke ita liuhusi atu dehan sé mak loos, sé mak sala. Ami mós kalan ne'e horisehik kalan ami mai duni, mas ami haree buka tuir hatene motivu loloos ne'e saida. Ita presiza kria, ami sei kria ekipa ida atu halo investiga buat ne'e, akontesimentu ne'e tanba atu hetan loloos ne'e, família, dala ruma família deklara ninian mak loos. Ita parte husi ekipa ida, ita deklara dehan ita-nia ema loos. Ne'ebé atu hetan, tanba situasaun moras ne'e dala ruma unexpected, kondisaun balu ne'ebé ita la espera katak bele mosu. Hanesan pasiente ho past medical history ho diabetes, ne'ebé bele mós sekundáriu husi sepsis ne'e halo develop ona septic shock, ou nia pulmonary embolism, ne'e terminolojia médika, ou bele cause of death ida mak silent heart attack. Ne'e tanba nia past medical history ho diabetes. Ne'ebé atu define ida-ne'e, ne'e ami kria ona ekipa hodi halo investigasaun mais kle'an, tanba atu hetan informasaun mais detallu ne'e, husi parte hotu-hotu hatama ona informasaun. Husi parte estajiáriu nian, enfermeiru nian, médiku nian, hotu-hotu hatama ona informasaun, sei analiza informasaun sira-ne'e, hodi mós kria nafatin ekipa hodi investiga. Mas, em princípio, horikalan la iha, pesoál saúde sira tenta atu akalma família, mas la kalma tanba psikolojikamente ema kuandu sei nervozu, ita labele bá ho akalma ida, ita, ami komprende psikolójiku família nian, ne'ebé sei fó tempu, karik tanba sira mós hela iha ospitál nia oin kedas, karik iha tempu ruma, iha posibilidade ita bele bolu malu mai ko'alia didi'ak, hodi saida, para bá atu hetan entendimentu ida ne'ebé di'ak, ya kan? Atu kria ambiente ne'ebé mós di'ak hotu tanba horikalan akontese mós família halo agresaun fízika uitoan ba alin estudante na'in-rua, no informasaun ne'ebé mak asesu katak sei ameasa hotu alin estudante sira ne'ebé mai halo estájiu iha ne'e, ne'ebé atu ambiente ida ne'ebé furak, ita karik tempu sei malirin tiha, ita bolu malu para labele, tanba alin estudante sira mós mai aprende. La'ós tanba kestaun ida-ne'e halo mal prátika lae. Ita seidauk bele dehan mal prátika lae tanba atu investiga loloos ne'e ekipa mak sira sei define. Define para atu, oh, ida-ne'e tanba indísius mal prátika. Tanba ida be raan sai ne'e dengan secara tidak sengaja ou sengaja, tanba tau tiha ona ba, podia família mós kontribui informa lalais ba pesoál saúde atu fó atendimentu lalais karik raan sai. Iha prosesu ne'e mós ita, iha situasaun ne'e mós família presiza kontribui mós. Tanba pesoál, família sira ne'ebé mak hein moras ne'e, nia la'ós sekedar hein de'it. Kontribui mós ba prosesu rekuperasaun pasiente. Se soru-been mak la tun, informa ba pesoál saúde para mai halo soru-been ne'e tun. Se saida mak la di'ak, informa ba pesoál saúde para atendimentu imediatu kedas. Ida-ne'e mak presiza família sira mós hapara asuntu ne'e, atu ita labele fó kulpa ba malu, buat sira-ne'e. Doutór, mais ou menus bele fó hela esplikasaun ba públiku liga ho to'o ne'ebé estajiáriu sira ne'ebé halo estájiu iha Hospital Nasionál ne'e, to'o sira-nia hanesan ne'ebé saida maka sira bele halo, no saida maka sira labele halo, no saida. Em prinsípiu, hanesan ne'e, kada atu mai halo prátika ne'e, universidade kuaze hotu-hotu, instituisaun sira-ne'e hotu-hotu, hanesan husi ICS, ISC, UNTL, UNITAL, UNDIL, sira-ne'e, Cristal, sira-ne'e mak ICS ne'e. Ne'e kuaze mai hotu. Mai hotu iha ne'e, mas sira la'ós ICS, por ezemplu, agora ICS sai tiha UNTL tama fali, UNTL mai, UNDIL tama fali, UNDIL tama fali, UNITAL. Sira ida sai tiha mak seluk ne'e troka malu, labele mai akumuladu dala. Não. Sira rotasaun mai iha ospitál ne'e kada fulan tolu-tolu. Fulan tolu-tolu. Se ICS mai fulan tolu uluk, ninian fulan tolu hotu tiha mak universidade seluk tama fali. Ne'e, sira iha to'or, iha kóde étika, ou kóde konduta. Ne'e iha define kedas iha ne'ebá. Saida mak sira bele halo, saida mak sira bele halo. Mas em prinsípiu sira mai la'ós halo buat ida mesak. Iha sempre akompaña husi senior sira. Mas senior sira mós haree katak ida ne'ebé simples ne'e, sira husik halo mesak. Por ezemplu, hanesan atu koko ba isin manas nian ka atu koko tensaun, Ó atu bá haree nia vital sign, ne'e vital sign, ne'e bele bá halo mesak, depois mak relata mai. Ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak sofistikadu, buat ida ne'ebé mak servisu ida ne'ebé kompleksu, ne'e buat simples. Ne'e sira bele bá halo mesak. Hanesan ida be hasete kánula hodi taka fali, ne'e buat simples ida. Mas, infelizmente, horisehik, akontesimentu horisehik ne'e, dala ruma taka mak ladún metin, ou plester mak ladún metin, ou bokon uitoan ne'e mak raan sai ne'e. Raan sai ne'e mós podia momentu ne'e ita, ou família ou akompañante ruma iha sorin informa lalais katak raan sai, ita bele mai aktua lalais. Tanba ne'e taka hotu fila, fila ba rai nia sasán iha nurse station, fila fali mai, raan tun, ne'e mak, ao mesmo tempo pasiente mós kolapse, ne'e mak sai nune'e, ne'e ya, situasaun sai. Jadi, durante ne'e, públiku mós dala barak liu iha média sosiál dehan, dala barak liu atendimentu kazu boot sira tratamentu ba ospitál, liuliu ba pasiente sira ne'ebé baixa iha ne'e, doutór senior sira husik de'it mak estajiáriu sira mak fó atendimentu, karik ida-ne'e loos? Lae, ita kuandu iha ne'e, iha estudante sira, ita bolu estajiáriu ne'e status estudante. Agora, ida fali médiku jerál, médiku senior, médiku espesialista, ou enfermeiru senior, ne'e ida-ida ho nia servisu. Artinya hanesan ne'e, estudante, em princípio, status estudante nafatin, halo buat ida tenke monitoriza husi edukadór, team leader, xefe unidade ou xefe departamentu sira, haree sira-nia be servisu ne'e, la'ós ida be, ida kompleksu liu ne'e, sempre senior mak halo sira akompaña. Hanesan ida kompleksu ne'e, senior mak halo sira akompaña. Ou sira akompaña para haree i aprende. Mas ida simples hanesan ohin ha'u mensiona ne'e, sira halo rasik. Ne'e bele fó para sira halo rasik, depois mak relata mai. Iha ne'e, sempre akompaña, sempre akompaña husi senior sira. La husik sira mesak iha ne'ebá. Kuandu iha intervensaun sira ne'ebé kompleksu. Hanesan antes mós dehan dala ruma reseita balun ne'ebé estajiáriu sira maka pasa reseita ne'e, informasaun. Lae, iha ne'e la fó dalan para estajiáriu sira halo reseita. Reseita ne'e lae. Iha ne'e, reseita ne'e iha nia regras. Estajiáriu, enfermeiru la iha direitu atu halo reseita. Médiku mak foin halo reseita, reseita hodi simu ai-moruk. Reseita mós tipu ai-moruk ida modelu oinsá lai. Ida espesialis item, tenke espesialista sira mak halo reseita ba ida-ne'e. Doutór, bele fó mós klarifikasaun katak iha sala operasaun balun dala ruma estajiáriu sira mós envolve iha hotu sala operasaun. Mais ou menus durante ne'e, doutór nia observasaun, kuandu sira envolve hotu estájiu iha, kuandu halo operasaun kazu ruma, estájiu ka estudante sira-ne'e bá ajuda hanesan saida, karik foti de'it tesoura ka hamoos de'it buat ruma iha sala operasaun? Sira-ne'e haree, buat ida prosesu aprendizajen ne'e, ita bele haree no kaer. Mas iha ne'ebá, sala operasaun ne'e sala ida kompleksu, la'ós naran-naran ita bá kaer instrumentu, ita atu kaer sasán mós tenke uza luvas estéril, buat sira-ne'e hotu. Ita aprende hotu, modelu fase liman, to'o uza, to'o uza to'o hasai mós ita aprende hotu iha ne'ebá. Ne'e iha sala operasaun. Tanba ita-boot ne'e pergunta husi sala operasaun. Sira hanesan ohin ha'u dehan. Sira bá halo intervensaun ida simples de'it. Operasaun ne'e iha sirurjia sira-nia liman. Atu halo kualkér intervensaun, iha doutór, médiku senior sira-nia liman. Ho kazu ne'ebé akontese ne'e, karik ba oin, bainhira estájiu sira, estudante sira mai atu halo estájiu liga ho atendimentu ba pasiente sira, karik ba oin presiza kuidadu tan? Klaru, akontesimentu sira hanesan ne'e, dala ruma fanu mós ita atu labele, fanu mós ita atu hadi'a servisu ne'e di'ak liután. Ne'e ita tenke rekoñese, ya. Atu kada estajiáriu sira-ne'e, tanba prosesu aprendizajen iha nasaun ida tenke la'o. Siklu ne'e labele maten. Tanba alin estudante sira-ne'e mós ita-nia timoroan, ita-nia maluk, aban-bainrua ami sira mós, profisionál saúde agora atuál hanesan funsionáriu públiku ne'e, to'o tempu katuas, pensiun, pensiun ona. Jerasaun foun tenke troka fali sira. Agora, prosesu aprendizajen ne'e tenke la'o nafatin, hakarak ka lakohi, naturalmente tenke la'o. Agora, mekanizmu ida atu, situasaun sira-ne'e ita buka mekanizmu ida mais estriktu para evita problema sira innesesáriu ne'e, ne'e ka? Evita kada intervensaun sempre akompaña husi senior sira atu labele, atu pezu de intervensaun ne'e iha, i depois pasiente mós sente seguru. Seguru katak iha akompaña husi senior sira, para kuandu buat ruma senior sira backup kedas. Ne'e ami buka mekanizmu, tanba iha ne'e estudante sira la'ós naran-naran mai de'it. Sira mós to'o nia tempu mak mai. Tempu sira, depois iha mós MOU ho ospitál. Kuandu atu mai mós, iha ne'e sé mak atu monitoriza sira, sé mak atu monitoriza sira-nia servisu, avalia sira-nia atividade, ne'e iha, ne'e ita bolu edukadór. Ou clinical instructor sira, CI sira, ne'ebé mak haree sira, ida ne'ebé mak sira labele tama, sira labele tama, ne'e iha. CI, edukadór, xefe unidade, team leader, iha kada unidade ou departamentu ne'e iha hotu-hotu, monitoriza estudante sira-nia atividade prátika nian. Señór Diretór, depois ho kazu sira ne'ebé loron ba loron dala ruma posting iha média sosiál, halo ema ta'uk, bainhira ema atu mai konsulta ba saúde, halo tratamentu iha ospitál. Mais ou menus atu manán konfiansa ita-nia sidadaun sira atu kontinua halo tratamentu, karik iha mensajen ruma ne'ebé presiza. Loos duni, loos duni. Ida-ne'e, ida situasaun atuál agora ita iha teknolojia, live streaming, halo sira-ne'e, ita trava la hetan, ne'e ka? Sin. Tempu uluk ne'e la mosu hanesan ne'e, ne'e ita trava la hetan. Ne'ebé, ospitál ne'e, em prinsípiu ne'e, ospitál ne'e uma boot ita hotu nian. Kualkér momentu ita-nia família mak moras, ita mak moras, ita timoroan sira-ne'e uma boot mak ne'e, ne'ebé iha ne'e ospitál, staff hotu-hotu, profisionál saúde em jerál. Em prinsípiu la iha intensaun aat ba halo aat ba pasiente sira. Sira-ne'e sempre prinsípiu ida atu serví ho domin, ho responsabilidade. No tau pasiente mak hanesan sentru de kuidadu. Ida-ne'e mak prinsípiu profisionál saúde nian. Agora, ospitál halo buat barak mós. Mas ita kuandu halo buat ki'ik, jeneraliza situasaun ne'e mak halo nosaun ou iha persepsaun negativa ba ANJV ne'e sempre mosu. Dala ruma ita salva tiha ona, por ezemplu, 100 pasientes, ita salva ona 99. Ida mak ita la konsege salva. Agora ida ita la salva ne'e mak buat di'ak, jeneraliza tiha ona buat ne'ebé mak ita halo. Ida-ne'e natureza pensamentu husi ema awam nian ne'e hanesan ne'e. Kuandu, i média sosiál nia power ne'e agora boot tebes atu influénsia be, influénsia opiniaun públiku ne'e. Atu oinsá atu halo opiniaun públiku ne'e mosu, provoka opiniaun públiku ne'e mosu, média sosiál. Mas média sosiál nia power mak ida-ne'e. Dala ruma ita kontrola la di'ak. Ita ko'alia buat, tanba konsumu públiku ona ne'e, ita dala ruma atu esplika tuir mós, dala ruma ema la fiar ona. Tanba ema konsumu ona informasaun sira negativu ba iha ANJV. Ne'e mak ami konsiente hela ida-ne'e. Konsiente hela ida-ne'e, mas nafatin. Konfiansa ne'e populasaun em jerál atu tau konfiansa nafatin mai ANJV ne'e. Tanba iha ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, em prinsípiu la, atu serví. Atu serví, la iha, Ho buat ne'ebé akontese hosi prosesu atendimentu la'o di'ak? La'o di'ak hela, agora situasaun la'o di'ak hela, kontroladu, atendimentu hanesan baibain, atendimentu hanesan baibain, situasaun em jerál kontroladu hela. Doutór bele fó hela númeru, mais ou menus númeru totál ba doutór, médiku, i totál funsionáriu sira ne'ebé servisu ospitál, mais ou menus hira iha ospitál? Funsionáriu ospitál ne'e, entre, em rejime jerál, rejime espesiál, kontratadu, Ne'e por volta de 1700 hanesan ne'e, por volta hanesan ne'e. Ita bele dehan 1700 hanesan ne'e. Ne'e funsionáriu HNJB. Seidauk aumenta pasiente, seidauk aumenta pasiente agora, nia família, estudante, pasiente konsulta esterna. Movimentu Hospital Nasionál ne'e, loron ida ne'e, por volta de 4000 mak movimentu. Husi 1700 resin ne'e kompostu médiku? Médikus, enfermeirus, parteiras, tékniku aliadus, seguransa, hotu-hotu mak ne'e. Por volta ida-ne'e. Ha'u la númeru ezatu ne'e, tanba sempre iha mudansa. Balu sai, balu tama. Obrigadu. Ok. Maluk sira, hafoin akontese kazu ne'ebé rezulta matebian Januário Marçal ne'ebé la konsege salva iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Tuir doutór Vidal hateten katak mezmu kazu ne'e akontese horisehik maibé prosesu atendimentu ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili kontinua la'o normál. No doutór ne'e informa katak daudaun ne'e sira forma ona ekipa ida hodi halo investigasaun kona-ba kazu ne'ebé akontese nune'e bele esplika ba públiku liga ho situasaun ne'e. Maibé husi parte Hospital Nasionál mós daudaun ne'e buka hela dalan atu nune'e bele konvense ka konversa ka bele fó ko'alia ho família liga ho fallansu ka kazu ne'ebé akontese iha prosesu atendimentu ne'ebé akontese horisehik hodi rezulta pasiente Januário Marçal tenke lakon vida. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami halo iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili katak prosesu atendimentu iha ospitál la'o hanesan baibain, la hetan ameasa ka la hetan impedimentu husi família matebian liga ho kazu ne'ebé akontese iha horisehik. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.